Aijja ekkán onoráre kahaní fúnai, bicí hazot gólibou, ehónor thaim mazé onottú. Sai cúndor fúniyo. Kahaní yián óilde uggúa bagor ar tarár femilir mazé óilde sairjon, duwá fua, baiggá ar baiggáni. Toi búk to hár ekzonottú lage, zeén insánottú añárattú yó búk lage, taráttú yó búk lage. Gór guccí thiyattú búk laiggé. Eén thaim mazé bagottú cíkar goittó zaa no foré, baiggá de baiggáni cíkar goittó giyé. Toi cíkar goittó zaa cót fuaindóre hoódde, fuain tuáñra tarár mani maa bafe mana goijjé de ki, ettú no loijjó, zará, tará ze zagánor mazé táke, tuñí híanoré bahá hoilé hoón, ya gór hoilé hoón, ya thíkana hoilé yó hoón. Te bahá yiánttu no loijjó, añára zetukkún cíkar gorí no aiyí hétukkún. Te baiggá de baiggáni nili giyói, Allar nam loiyóre. Besaráin de bout mucók ókkol lore sailó, bout óron ókkol lore sailó, háñdin no fán, cíkar gorí no far. Kene kene baiggár mazé háñdinnar thaim loiyóre uggúa cóñço mikkama óron só, tará cíkar gorí faijjé. Baiggá loi baiggáni loi. Toi tará bicí mehénnot goijjé, biyánolla to háñdin no fán. Hénolla taráttu yó óron laiggó, age tará híyan mazé fet bóriyaré óron sór gussó, zeén mone hoó héen din zone háiye. Hái baade góror mazé asé de só híin to gura gura. Híinolla bafmaye giyé ze óronor foilla gín ainné. Hár uggúa bafma engila. Añárar maa bafe yó añárálla holi zagán rakító sá. Te holi zagán aní nizor fuaindóre hoillagán hábaiyé. Te há onorá báfodde hoillagán hábaiyé, kahánigan tuñí ki buzáito sódde? Mui buzáito sómodde, bag ók, uggúa januar ók, uggúa insán ók, añárar maa baf ók. Ar uggúa maa bafe saá de nizor fuabáre holi zagán hábaibolla. Aijja 30 ruza fúrai zargói de mor bái ain. Onorár bútotti hon fuabáye ruzar mazé mor maa baf hodún asé fán láñgaiyaré honó uggúa fuaye cúde issari loi saitó giyé de asé né? Mui hoói faram bout asé. Kiyá? Gomó asé, hórafó asé duniyai. Nái de no. Mui nái de hítararé hoitó somodde. Ar hokkán din asé, cómot aidé maa baforé razi goríbolla kucíc goró. Kiyá buli hoilé maa bafe cóñço hále tuáñre holi zagán hábaito de. Tuñí yó tarár burá hále taráre holi zagán hábaibolla kucíc goijjó. Aijjar kaháni eddúr, bála laiggé de óite gile bídiyo cíyar goijjó. Fólo gorón no gorón, onorár ekkiyar. Assalamu alaikum.